Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Ou fé koi ? Ou la pa u le tan de makiyé ? Voilà. Pa u le tan de makiyé, i makiy konmsa vit, bon. La fine ariv 6 èr, demoun la fine arivé laò. Ah, ou la ankor dan loto antrin de makiyé. Ouais, mé sé ou lé strésé, pa moin, hein. Ben, moin, mi lé toujour strésé, konm lèr fine arivé, nou ankor sur la rout konmsa. Ah, ou pa la ditou, hein ? Mé poukoi, ben ? Hein ? Fo pa strésé dan la vi, fo èt zen. Koz an fransé, arèt koz lespès langaz ke mi konpran pa rien, èspagnol pa, oubien sinon parl anglé. Bon, ékout, nou sava, lé bon ? Ok, on y va. Mé pa kèl moun la fine arivé laò. Zen, trankil. Voilà, François avèk Coco lé ankor sur la rout. Bernard osi lé ankor sur la rout. Avèk Edwige lé ankor sur la rout. Ben voilà. É nou osi, nou lé ankor sur la rout. É nos invités zordi la fine arivé. Alor, domann pa moin zordi kisa lé la, mi koné pa tro. Mi koné sa fé dé boukané avèk sèt popay i manz la, koman i apèl sa ? Épinar. Épinar, voilà, avèk dé zépinar. I paré sa fé osi dé, ah, pa kèl zafèr. Eh, ben, nou va voir. Nou va voir kan i ariv la, lé bon ? Voilà. Parske la, le solèy i komans a koushé é nou, i fo, ben, nou grinp vitman, lé bon ? Lé bon ? Lé bon ? Alé, on y sava. Lé bon. Ouais, di amoin, film pa ou kontan makiyé. Non, film pa moin, konm pa makiyé, sé pou sa mi gard pa. Lé bon, la. Mé mi rovien in instan, kan fine makiyé, lé bon ? Lé bon. De tout fason, la rout lé ankor long, nou nora le tan makiyé. Oui, na ankor le tan, la. Lé bon. Bon, ben, mi rovien alor, hein, lé bon. Alé, a tout de suite, alor. Alé, a tout de suite. Eh ben, i fo arèt dan le shomin parske Julie la bezoin makiyé é kan li mèt son kréyon noir, i fo pa ke li bouz parske sinon le kréyon va rant dan zié. É donk, eh ben, la voitir lé arété. É li lé antrin makiy ali. Alor ke na demoun la fine arivé. Sé bon, lé fini ? Pa ankor ? Prèsk fini la, alor ? Oui. Ah, ben voilà, alor. Makiyé an voitir. Lé bon ? Ouais, la proshèn foi, èksplik tout le moun, bann i rogard aou la, koman i fé pou makiy konmsa an voitir kan loto i bouz. Dakor. Hein ? Ben voilà, hein ? Ok, lé bon. Bon, nou sava, hein, bann la fine arivé. Lé bon, nou sava. Alé, la fine fé noir osi, ou la vi, nou sort laba, té fé klèr, mintnan i fé noir. Ben oui. Lé bon, alé, alor. Alé. Ben, Julie, nou la fine arivé. Oui, nou la fine arivé. Ou fine makiyé ? Oui, sa va. Hein, é ben, la osi fine arivé. Eh, solman konm i fé noir, té la, la, hein, nou sava laba dan, sa in ti pé limièr. É apré, nou va gingn komans. Atann, nou va komans par nout bann zistoir, néna dan loto la, avan. Poukoi, ou na zistoir dan loto ? Nou la pa di, nou la pa di, Ou kroiyé la, yèr, k'in mésyé té rakont zistoir isi. Sa i rakont zistoir, sa, avèk zafèr, nou la, i port la, non ? Nou va tir de boi, nou va mèt de boi dedan. Ah, sa va mèt de boi dedan. Ben, voilà. Voilà, i fo rès avèk nou parske ou sé la miss, sé lé dé dofine. Alor, voilà. Bah oui, mé vien la. Sé koi sa, li la makiy dan loto, alor ? La miss, la promièr dofine é la dézièm. Lé bon, alor, hein. Eh, Julie, miss d'un soir ? Hein ? Miss d'un soir. Miss de toujours. Miss d'un soir, miss de toujours. Bah oui. Voilà. Miss d'un soir, bonsoir. Hein, nou artrouv domin. Bon, nou, alon, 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 nou va kozé apré, lé bon ? Sa va ou, Kanal Austral é Piment TV ? Hein ? Hein ? Mé dèk i ariv, ben, atann mèt la tab, prépar tout. Avec les deux vases que notre chère Chantal a fait, ouais, i shanj tout. Ah bon ? Shanj la donn la. Ah bon, sa shanj la donn ? Oui. On va voir un petit coup. Et, mais c'est Pâques là. Et c'est vite fait, hein. Hein ? Ah ben oui, la suite, la suite de Pâques. Ah ben oui, voilà, voilà. Zot na de la suite dans les idées aussi, hein ? Exactement. Ah bon ? D'accord. Eh ben, la fine komansé laba. La fine komansé. Avec rien du tout. Les messieurs, i fé dabor. Rien du tout. La nature nous donne, on utilise. Lé bon, alor. Il faut des idées. Pas beaucoup d'argent, des idées. D'accord, mé sa va in ti kou banna, mé nou la pankor komansé, nou, la. Banna, dèk i ariv, i atak tout suit konmsa. É dèk ou ariv, i atak tout suit konmsa. Bin, nou lé oblizé parske si mi komans tar, zot i manz an rotar. Ah, dakor. Mé bon, mi fé tout suit. Donk, shak semèn, i fo nou manz bonèr, alor. Voilà, mé an fèt, la, mi komans, mi fé tout suit, moin. Mé bon, alor, ok, bin, mi di pa ou kosa sa fé, ou va dir amoin talèr, hein. Ou va dir amoin talèr. Hein, é tout banna lé bien atablé laba, tout zafèr, tout sa. Sa sé boukané péi, hein, boukané péi, boukané péi. Oui, oui, de La Réunion, fabriké à La Réunion. Ah, dakor. Mé de tout fason, si lé La Réunion, lé péi mèm, hein. Lé péi. Mé néna, i sort d'ayèr. Ouais, mi koné, mi koné, mi koné. Néna tout in istoir la-dsi, hein. Voilà. Voilà. Hein, ou lé pa in pé boushé, non ? Non, non, j'étais plutôt charcutier. Ah, ben voilà. Le boucher, c'est quoi ? C'est le bœuf, le charcutier, c'est le porc. Voilà, voilà, charcutier, porc. Ah, c'est un peu comme si c'est un porc, c'est un porc. Eh, charcutier, c'est le chat. C'est le chat. Charcutier, non, chat dedan. Ah ouais, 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 d'accord, ok. Alors, ok. É la, kosa ou fé la, nou, poukoi komansé konmsa ? Bin, banna la di amoin, i invit amoin manzé, dan mon live oblizé. Ah, ben, la, ou lé oblizé. É ou zinzanm, hein ? Mé té gingn fé bonn afèr, bin, ali gingn zinzanm. Hein ? Il faut retirer la peau ou quoi ? Non, parce qu'il paraît que que c'est le meilleur. Tout est dans la peau. Ah. Oui, tout est dans la peau. Hein ? N'est-ce pas ? Voilà, hein ? La, mésyé i fé boukané avèk koi, oui ? Ah, non, non, l'aliaz boukané pou linstan. L'aliaz boukané pou linstan. Ah oui, apré. Moin lé apranti, moin, la, hein. Apranti, ou la, alor ? Ah oui, boushé tout an mèm tan, kuizinié tout an mèm tan. Lé bon, alor, hein. É, na prézant in instan tout sa nou doi fèr, hein. Ok. La, in ti pé an dézord, mé lé pa grav, hein. Pa grav. Lé bien in ti pé se dézord la, hein. Par kont, isi, zot néna dé sèl. Oui, Qu'est-ce que tu vas faire, monsieur ? Voilà. É la ou sa trap out boukané, ou sa fé bouyi ali ? La, mi sa fé bouyi, bin, pou fé le brèd sonz apré. Lé bon, alor. Voilà. Ok, brèd sonz. Brèd sonz. Sé pa le brèd sonz, sé pa dir amoin, sé pa brèd sonz, sa, mé dir amoin in afèr ke Popeye i manz kan li... Voilà, sa fé kari Popeye. Zépinard. Voilà, kari. Voilà, lé bon. É, nou, poukoi komansé la ? Nou komans, mé la, pou gingn in ti pé le tan, ou atrap, ou mèt ali desi. Voilà, mi mèt tout suit, le tan i koz, le tan i zafèr. Lé bon. Nou aranz touzour. Lé bon, ok. Hein ? Alé. Julie, tout le monde est là ? Oui, tout le monde est là, nous sommes complets. É le makiyaz la fini ? Oui, la fini. La fini parske i paré k'ou la makiy aou dan loto zordi. Ben oui, té an mod rapid la. Té an mod, ben oui, parske le randévou té a 6 èr, banna la ariv 6 èr moin 20. Ah, banna té présé, hein ? Ben oui, on diré ke té présé la kuizine zordi. Ah oui, té. Oh, hein ? Oui, lé bon, Saint-André, lé bon. C'est une qualité d'être à l'heure, c'est une qualité. Exactement. Tout à fait. L'avenir appartient à ceux qui se lèvent tôt. Oui, mais arriver à l'heure, c'est bien, mais arriver avant l'heure, c'est pas l'heure. C'est pas l'heure, mais c'est bien quand même. Après l'heure, c'est plus l'heure. Après l'heure, c'est plus l'heure. On attend sagement, on attend sagement. Allez, on attend sagement. Nou, oui, oui. Non, mé banna la di la mèt makiyaz dan loto, mi koné akoz, moin. Parske zis avan la, sa vien dan lo. Non, mé parske li la shanj mon basin poison. Sé méshan, sa. Li la shanj mon basin poison. Bon, di pa. Non, non, pa méshan, hein, n'importe quoi. Bernard, alor, konmsa, nou na du moun zordi. Ouais, ba, i fé bonpé dézord parske néna in moun ki lé la, ou koné, li plé amoin, mi rèspèk ali, sé mésyé la. Sé in gran mésyé, sa. 1 mèt 50. Sa, sé in gran mésyé. Donk, la proshèn foi, moin osi, nou doi mèt la barb, alor, parske ben, an fonksion de la barb, le rèspé i ariv, hein. Le dinosaure de la culture. Le dinosaure de la culture réunionnaise. Mésyé. Moin osi, mi lé trè kontan d'èt avèk mésyé Manglou. Mésyé Manglou, hein, mésyé Manglou. Mé ki vé dir rien, moin la. Sé in gran tang, non ? In gran tang. Sé in gran tang, moin sé in gran yab. Alor, mi manz ali, moin. Ouais, ouais, an parlan de yab, hein, parske ou na lé yab, ou na lé youl, ou na lé tonn, ou na lé maoul, ou na lé pat zone. Yes. Ou fé parti de ki, ou ? Tout. Tout, alor. Sé bon, alor, trè bien. Eh, moin in pé maoul, moin in pé maoul osi, maoul. Maoul osi ? Ah bon, dakor. In pé pat zone osi ? Ben, in pé tout zafèr, moin. Moin, tèlman, eh, gard sa, mon né i sort, zorèy i sort an Inde, mon né i sort Madagascar, la figir i sort an Zak, mi sé pa. É la barb i sort an Suède, blon. Oui, i sort an shové. Julie, sa i lé, nou la trouv nout extraterès. Nou shèrsh lextraterès. Lextraterès. Voilà, extraterès. Alor, Bernard, kisa nou néna isi zordi la ? An fèt, mi èksplik aou, mi èksplik aou kékshoz, hein. Èksplik amoin, mé avan, èksplik amoin, di amoin kisa lé la zordi. Atann, apré mi èksplik aou, mi... Atann, Bernard, èksplik amoin. Èksplik amoin. An fèt, ma reçu in mésaz. Kèlkin i voudré fé in kuizine. Oui. Mi savé pa sèt pèrsone, hein. Au téléphone, oui. Tu vois ? Mais de visage, je croyais que c'était une autre personne quand j'ai rencontré. D'accord, kréol, alor. Tu vois, kan li voi madam la. Hein ? Oui, vas-y. An fèt, la, li la anvoy in mésaz pou moin. Donk, amoin, mi la rotéléfone ali, mi di, madam, y a pas de souci. Mésyé Coindin lé lib, isi o téléfone. Si ou fé in kuizine, ou vien, nou lé akéyan. Pa de problèm. Dakor ? Mé apré la, Ma pi port atansion, li réponn amoin, y a pas de souci. Mé apré la, san fèr, mé pétèt in zour, si vien la. Je croyais c'était une autre personne, tu vois. Akoz kréol la, mé... Hein ? Mé, eh, mi konpran ou. Hein ? Inkièt pa, mi konpran. Lésansièl, sé k'on se konpran. Voilà, on se konpran. Mé té kroi té in ot pèrsone. Bah oui. Donk, o fèt, in ot pèrsone, in matin, mi sa travayé, mi sa pran in ti brios la. Li di amoin konmsa, li fé in kuizine, li abit an Frans, li voi anou toultan, amoin, aou, li voi tout. Mi di, pétèt sé li. Sé le mèm pèrsone. Sé le mèm pèrsone. Esther, mi di ali, lé bon. Pa de problèm, alé oir, sé li, ma di ali, mi fé in ké salé avèk poi. Voilà. Hein ? Mé la zamé ni lo ké salé poi. Ah, ma la mi konm in boulanzé, voilà. Ah bon, ou la tronpé. Ma la tronpé. Ou la fé in tronpaz. Hein, parske sé zordi, sé Claudine. Voilà, sé Claudine. Sé Claudine ki zordi la organiz se repa avèk nou dan Plaisir Créole, hein. Voilà. D'ailleurs, Plaisir Créole, lé ékri anlèr laba, mé ékri pla anporté, mé lé pa vré sa. Rienk si i rès, i anport, hein, si i rès pa, i anport pa, hein. Na barkèt. Na barkèt, bon, pa de problèm, hein. É moin, mi ashèt barkèt tou lé semèn pou moin. Sé trè bien sa. Voilà. Alor, Claudine, aou ki organiz tousa zordi. Donk, di amoin in ti pé, kisa nou néna zordi isi, alor ? Alor, justeman, apré mésyé Bernard ki ma di, apèl mésyé Coindin. Donk, du kou, moin, mi fé le ti, Atann, atann. Ti listing. Madam, le ti listing. Kréol, Esther. Oh, lé pa bon ditou. Bon, lé bon. Alor, ma koz kréol. Dan se ka-la, ma di konmsa la, ma mèt mésyé Jean-Claude, ma di konmsa, ba, mi sava fé in kuizine familial. É li, li la pa konpri, si ma vé di ali sa, é moin, poukoi la famine ? Famine, mi di, bin non, fami. Bin non, bin famine, néna Madagascar a koté. Voilà, donk in kuizine familial avèk plizièr pèrsone ki lé la. Voilà. Parske tout le moun ki vien isi, parske néna in pé, néna déza zot tablié, sé zot la, hein. Voilà. Sa sé mésyé Daniel Breteau. Oui. Voilà, mésyé mon mari, mon chéri. Mésyé mon mari. Voilà. Mon madam. Apré, j'ai invité un artiste, un grand monsieur. Oui. Mésyé Joël Mangot. Nou dé, sé dé gran dalon, pi Kalopilé, anfin, Kalopilé, Mascarenhas, zafèr tousa. Kréoli, é donk, inn dé promièr shanson ke moin la shanté, kan la shant la Kol Zak, kan jenn jan, sé èl ki la dans dési, épi ziska lèr i dans ankor dési. É moin lé pri dan la Kol Zak. Madoré, lavé antandi zot shanté ? Madoré, rod kas amoin, sak foi té san laba. Ah bon ? Dakor, alor. Moin té lékol dan Fariè Sin-Dni, épi moin té pas, moin té travèrs, koman i apèl sa, le jardin d'État, la. Oui. É shak foi té shant la, kan té shant la, la, i di, rod kas aou ? Oui. Ah oui, li té responsab de lékol, li kras atèr. Zoué, zoué dovan, hein ? Navé in tik. Navé in tik, mé le tik té sérié, non, tik, li kras amoin. Ah, bah oui, hein. Mèrsi, voilà. La, mi kontinié mon prézantasion. Apré, néna madam Amirène Chantal é son mari Serge. Sé in kouzine. Ah, dakor. Donk, sé pou sa mi di fami, sé in kouzine. Bah oui. Ouais, ouais, ouais. É apré, néna mon frèr Valère é sa fanm Alexandra. Oui. É sé garson, sé kat zanfan, lé la. Enzo, Lucas, Enzo, Lucas, Maë é Sacha. Voilà, hein. Voilà, apré, néna mon frèr Henri. Oui. Voilà, moin sé Henri. Henri, ti komans mèt boukané, voilà. Atann pa li, hein. Bin, ou mi atann pa, mé moin, mi lé présé, moin. Lé bon, alor. Dopi mon arivé, moin lé présé. Ok, alor, hein. É apré, avèk nou se soir, avèk nou, oui. Ma mèt Julie osi dedan, ma mèt Edwige, ma mèt... Parske Julie, mèm nou mèt pa li, li vien dedan. Li vien kan mèm, ouais. Li vien kan mèm. Lé sovaz. Épi, néna Coco. Ah, la Coco osi, lé la, voilà, avèk nou, konm dabitid, hein. Coco ki asir la logistik dèrièr avèk nou, hein, parske nou lé pa tro nonbré. Apré, nou néna osi Edwige é Farid. É son gran garson, hein. É Bernard, bien antandi, ki lé normalman in référan dan la kuizine kréol isi. San oublié Jean-Claude Coindin. Ah, oui. É François Auré. É François ki lé par dèrièr isi, hein. Sa moin sa, hein. Sa moin sa, hein. Eh, mi propoz ke nou komans tout suit la kuizine, non ? Bah oui. Hein, parske la fine ariv in ti pé tar dan la soiré. Èl la fé in gro pétar, dépêsh aou. Èl la fé in pétar. Mé la pa di anou kosa nou sa manzé. Alors, je présente, je suis le premier. C'est un steak de poulet. On appelle ça blanc de poulet. C'est un bon steak. Avec épinards. Ouais, ouais, ouais. Épinards, pardon. François, voilà. Li néna kat garson, li néna kat marmay, hein. Kat marmay. Ah. Parske lé blan de poulé la, marmay, lé bon sa, marmay lé bon sa, ouais. Ouais, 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 ouais. Très bon, blan de poulé. Imaz, mé apré, kosa nou néna ankor ? Apré. Moin, sé papay mori. Papay mori. La mori, la mori déza émiété. Madam, lé sienn, sa gout la vot, la. La papay. Lé sienn, sa gout la vot. In petite branche de combava, quelques feuilles, oui, avec du gingembre. Ouais, voilà. Sa mèm lé bon, é la mori i komans émiété, hein. Oui, pour gagner du temps. Voilà. Sinon, monsieur là va perdre trop son temps. Voilà. Un petit peu d'oignon vert dessus, et puis, ben voilà, c'est la cuisine d'antan. La cuisine d'antan. Oui. Rehausser notre culture. Bien sûr, hein. Monsieur Mambo, la, nou sa manz in mori avèk papay, hein, avèk zinzanm. Ben, zinzanm an plis dedan. Atann, sé, tiens, mèt kas. À savoir que la papaye a beaucoup de vertus, hein. Eh, pran GPS, apré GPS. Ah, pran GPS. É apré, kosa nou ankor ? Après, le boudin chevaquine que je vais faire, moi, là, avec des gros piments. Ah, d'accord. Déjà aussi presque prêt à mettre dans la marmite. D'accord. Mé ou èsplik anou bien koman i fé, parske apré, lé zan i apèl amoin, i di amoin konmsa, zot la pa vi koman la fé, zot la annuiyé, hein. N'est-ce pas, Julia ? Nou gingn bonpé de mésaz konmsa, nou, hein. Ah oui. Ah, lé zan i di konmsa, i kif. Ben la, ou film bien, ou mont bien, étape par étape. Oui, d'accord. Konmsa, tout le monde a les étapes. Voilà. Apré, mi gingn pi reprosh sur Facebook. Ou gingn pi reprosh sur Facebook. Eh, mé di azot ke mintnan, néna in Facebook Piment TV. Mintnan, néna in Facebook Piment TV. Parske Kanal Austral lé devenu Piment TV. É néna lé koup par isi. Atann, atann, mi konpran pa. Eh, Julie, big up Piment TV. Big up Piment TV. Alor. Ah. Big up. Eh, d'abitid, mi èm pa se mo-la. Moin, mi di bizou. Lé dan tout zéta, la. Avan, kosa ou insinue la ? Non, mé mi di pa rien, moin. Mé bon, ben, an fèt, pou la nouvèl, Kanal Austral la disparu entre-temps é sé Piment TV ki la pri la plas. Voilà, bravo. Hey, sa fé bonpé réyoné, hein, kan mèm, hein. Sa fé bonpé kréol réyoné. Bon, le shanjman, défoi, i plé pa tro, mé la, sété in nésésité, hein. Ouais. Bon, nou komans la kuizine ? Alé, nou komans la kuizine. Alé, bon, ok. Donk, ou la mèt la tomat. Oui. Sé ou la tomat ? Moin la tomat, moin, se soir. É domann kosa in bol tomat i fé desou in gro boit sardine Robert konmsa. Di amoin in ti kou la, mont amoin in ti kou la. Rogard, oh, i égzis ankor sa, boit sardine Robert konmsa. Sardine à l'huile de tournesol. Magnum, Magnum konmsa, moin, Magnum. Mé ma zamé vi sa, moin. Sé ki fé, la fé sa konmsa. Ou la vi sa, ou ? Non, non, mé sé ki sèrv, nou la fé mèt l'iPhone. Sipor, sipor, rogard. Ah, sipor, mèt l'iPhone desi, l'iPhone desi. Eh, sipor, sa. Eh, voilà. Lontan, eh, Robert. Ben oui. Pétèt ke sou la mizik, pétèt ke le boit sardine i sèrv de baf. Eh, ki fé balans isi, ben, ki fé balans. Eh, ki fé balans osi desi. Ah, Edwige, ou fé koi ? Ah, tiens, moin fé konkonm. Fé konkonm ? Salad konkonm. Salad konkonm, alor. Parske la salad konkonm osi aswar. Oui. É apré, bien antandi, dan tout kuizine kréol ki se rèspèk, i fo dé zoignon, i fo de lay, tousa. Voilà, si ou fé kuizine malgash, ou fé ot shoz. Si ou fé kuizine kréol, mèt zoignon, lay, zinzanm, piman, zoignon vèr, pèrsi. Sa, sé la baz. Sa, sé la baz. Kuizine kréol, hein. Apré, kan i rousi laba, vèy boug laba, la. Di amoin in ti kou, la, èk mésyé la, ah ouais, ou la kuiziné ? Oui, ben, tous les deux. Ah bon ? É li aprann fé koi ? Bèf bourgignon ? Bèf bourgignon, li fé mèm pa. Non, un bon gigot. Un bon gigot d'agneau, comme dimanche, on a mangé, c'était très bon. Ah, pour Pâques. Eh bien, quoi, la prochaine fois, on fait ça ici, hein ? Oui. Hein ? Pourquoi pas ? Daniel, ici, hein ? Pourquoi pas ? Bien sûr. Ah ben, on va bien faire. D'accord, hein ? On vient faire. Arèt, arèt fé bav demoun, non. An boush dolo, oui, i koné pa. Ou sa ariv ali ? I sa pas shevakine dan luil. Ah, ben, li pas shevakine dan luil, di pa nou rien, li. Oh, ouais. Hein, la, sa pas out shevakine dan luil. Lé pa mon shevakine, le shevakine. Le shevakine, d'accord, ok. É la, mèt in pé d'luil dan le marmit ? Néna d'luil déza, la. D'accord, alor. Hein. É la, ou fé frit ali in ti pé konmsa, hein. Voilà. Fine lavé. Sa lé lavé tout sa, hein. Sa lé lavé tout sa, hein. Lavé tout bien fé. D'accord, alor, hein. É sa i fé vit, sa. Ah, sa i fé vit, sa. Sa i fé vit. Voilà. La, mi pas ali in pé, frit in pé. Ouais. Apré, bon, ma mèt zoignon, piman, é mi mèt pa bonpé piman parske néna demoun i manz pa piman. Ah, isi. Marmay i manz pa sa, sa. Ma pa, ma pa, ma pa. É sé pou sa ma la fé stèk. La fé stèk de blan de poulé. Blan de poulé. Voilà. É parske marmay i manz pa sa. Voilà, mon kiyèr kan mèm, hein. Lé bon, alor, ok, ouais, lé lavé, ouais, ouais. Parske sinon, ou antann dir, in moun va dir in afèr la dsi, hein. Ouais, ouais, parske demoun i koz bonpé. Joël, oui, ou koné ke demoun i koz bonpé. Kréol néna la lang, ou koné ? Ben, koné, hein ? Ouais. Sa, sé nout partikilarité, sa. Si papa la kiyèr la, mi sa gingn le kou. Ben, nou la pa le vèr moukaté. Sé pa tro for. Ouais, ouais. Mé mon inprésion, nou lé shanpion moukaté La Rényon mèm. Ah bon ? Ah oui. Nou lé shanpion pou sa, nou. Ah, shanpion. Ah ouais, ah, moin, mi èm bien, moin. Ben, i fé parti de nout spor nasional. Oui, ouais, ouais, nout spor nasional, nout spor nasional. Ouais, ouais, ouais. É la, kosa ou fé la ? Ben, soi-dizan Claudine, vien manzé, ben, mi artrouv amoin k'in voyaz la, moin plis. Ouais, parske, non, mé sa, sé in afèr ou gingn fé, parske i fo dir ke ou na in tab d'ot. Moin la fé in tab d'ot dan 20 an, 25 an de sa. Donk, moin la fé lontan. Ouais, ouais, lontan. Mé la, mi préfèr ni dan in koudmin, kamarad, ou kas kui. Ah bon, dakor. É la mizik dan tout sa, hein ? Mé la mizik, sa touzour, i fé parti de moin mèm. Donk, mi gingn pi shapé. La mizik, la pintir, la skultir, i fé parti de mon... La mizik, la pintir, la skultir. Ben. Ouais, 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 in artis a par antièr, alor. Ben, oblizé, oblizé. Ah, oblizé, hein. Mé nou té koné aou dan la mizik, hein. Ouais, ouais. Mé la pintir. Mé moin la fé bokou plis de désin ke de mizik. Moin la fé pandan 25 an de désin, ah ouais, moin la fé in pé de... Dé zékspozision a vnir, non, non, sé plis dé, oubien o nivo de la pub, o nivo konmsa, moin la komans travay in pé dedan. Ouais, ouais. Grafis o nivo dé zafish, dé trik konmsa. Ouais, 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 ouais. Mé apré, par pasion, sé mi fé dé portré, plin de trik, koi. Ah bon, dakor, alor, ouais. É la mizik, la, ou na lontan ladan, sa ? Mi rapèl pi kan sa la komansé. Ah, voilà, ouais, fransman. Ouais, ouais, ouais. Moin la komans zoué avèk, moin la komans kas in pé lé kui avèk bann kamarad, sa. Ouais, ouais. Épi regard bann frèr koman i zoué, koman i bransh in anpli. Ouais. Apré, té vol bann zanpoul dan lanpli, tout sa, té kraz osi. Ah bon ? Ben oui, té ankor marmay. Ah. Parske moin té gro kèr, parske banna navé lo tan zoué, moin té gingn pa zoué, té aprann pa moin, donk moin la apri tousèl apré avèk banna. Ah ouais. É an mizik, la, ou lé plis intèrprétasion, oubien ou lé plis vréman dan out mizik aou, moin, dan lé mienn, dan lé mienn, moin, dan lé mienn. Mi shant par rèspé, par rèspé, mi shant dé troi morso bann Fred Espel de tanzantan, kan zafèr. Fé in ti koukou a Fred, li té la semèn dèrnièr. Ouais, ah ben, mi anbras o fon, koi. Ah, lé bon. É donk, voilà, sé zis pou dé kopin, anfin, dé pèrsone ki m'èm bokou, konmsa, i fé parti de moin mèm, si ou vé. Ouais, ouais, ouais. Mé apré, lo rès, sé mon bann zinprésion, sa mi resan, sa mi voi, sa mi partaz avèk lo bann moun apré. É zénéralman, in moun na bezoin voir aou, i pé trouv aou sa ? Ben, sé, moin lé trè souvan Saint-Alexis, a Beaucamps. Ouais. Dizon, sé in pé mon biro, konm lé laba tou lé 15 zour, dopi moin, tou lé 15 zour, sé kèlkin la bezoin antann aou, vien, ouais, samdi, voilà. Samdi, tou lé 15 zour. Samdi soir. Ouais. Épi apré, moin lé apélé soi dé zantrepriz, sinon, ou sa lé jan i apèl amoin pou dé... Ah, dakor, alor. É koman i fé kan i fo zoinn aou konmsa ? Ben, mi donn in niméro, si ou vé, mé... Ah, donn lo niméro, mé 06, dosou. 06 92 20 96 20. Dakor, alor. Donk, si la bezoin Joël Manglou, i apèl se niméro-la. Voilà. Mé bon, apré, pas in bon ti soiré, parske talèr, ou di amoin konmsa ke ou, pandan 3 zèr, ou fé la fèt, ou shant é tousa. Ben, ouais, non-stop, ouais. Ou na in partision ke na rienk aou mèm i koné, é ki pas du séga, de la mizik fransèz é tousa. Ben, mon bann morso, tu sais, konm mi abitié voyaz in pé. Donk, a in moman doné, ou shant in pé an kréol, mé i ariv amoin de shant an fransé, an anglé osi. Ouais, ouais. Ou na inn ou dé shanson an anglé. Ou la an Almagn, ninport koi, ben, i konpran pa ou, kosa ou rankont. Ben ouais. Dé kou, an Arabi Saoudit, ou shant in morso an anglé, na touzour dé Anglé kontan. Ouais, ouais, ouais. Mèm isi, hein, ou shant in ti morso an anglé, lo boug i rogard aou, li anglé. Ouais, ouais. Dé kou, ou la fé morso shinoi. Ouais, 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 ouais. Ma atrap in gitar, ma akonpagn bann Shinoi, Cilaos, laò, mé lé Shinoi i konpran pa kosa i ariv azot, té. Ah ouais. Dopi La Rényon, lo boug i akonpagn anou, ni shant lo ti frèr Fanny shinoi avèk li. Ah ouais. É donk, sé sa linportan, sé non sèlman avoir nout kiltir profondéman, ouais, mé partaz sa avèk lézot é aprann in ti pé, pran in pé zot kiltir osi, pou fé konprann azot ke nou lé ansanm, koi. Nou lé in éspès de mélanz ansanm, i fo trouv linité dan tousa, koi. Ah, super, alor. Ben, mé la, sa ou fé la kuizine. Ok. É pi, noubli pa, noubli pa, sirtou, tou lé 15 zour, Saint-Alexis. Ok, tou lé samdi, ouais, samdi, tou lé 15 zour, ouais. Voilà, voilà. Ok. Mé bon, Joël, mi lès aou. Ok, mèrsi, tout de suit. Hein, é sa, sa, la mèt la, sé sèt Popeye i manz la, sa, non ? Sa, Popeye i manz sa, non ? Hein ? Ben, sa i donn kosa, lo boukané, non ? Brèd sonz mantèr. I rosanm brèd sonz de Frans. Sé koi, brèd sonz mantèr, la ? Ben, sé li ki apèl sa konmsa, son pla, sé brèd sonz mantèr. Ah bon, sé zépinar. Ben oui, regard, sé Henri ki a fé sa. Ah bon, brèd sonz mantèr. François, ou té koné ou ? Non, mi té koné pa. Brèd sonz mantèr. Mé an tou ka, ma gouté, ma oir si lé bon, hein. Oui. Ouais, é sa, sé lo papay. Brèd sonz mantèr. Hein ? É la, sa, sé pou pa in ti morso. Apré, sa va fé bouyir in ti pé. Non, zamé. Alor, la papay, i fo in papay vèrt. Parske si lé tro zone, lé in ti pé sikré, sé pa tro bon. Oui. Donk, nou pran la papay vèrt konmsa, apré, in gros papay, dé gros papay, ou la vi la, kan mésyé la éplisé. Pou 1 kilo de mori, nou sa miksé, mé lé jan i préfèr bat sa a la min. Mé koméla, moulin i égzis. Nou pran lo moulin, nou miks, é apré, bien frir la mori. Konbava, bien épisé, konbava, zinzanm, in ti pé de piman. I fo ke tout soi bien, bien, bien rousi é bien sèk. I fo ke tout lé zépis soi ékilibré. Voilà, na pa de tomat dedan, na ke du safran, de la papay, é sa va donn la koulèr. É pi, mé sé trè bon. Dakor. Voilà. É la papay, na plin vèrti, la papay, hein. Ah bon ? Ah ben oui. La papaïne dedan. Voilà, la papaïne, sé trè bon pou la santé. Hein, nout ansien pap té manz sa parske li lavé la maladi d'Alzheimer. Parkinson, pardon, Parkinson, pardon, oui. Parkinson. Donk voilà, papaïne lé trè bon pou sa, hein. É pi, la papay mir, sé in frui. Kan li lé mir, sé in frui k'ou itiliz, voilà, an désèr. É kan lé vèr, nou itiliz an légim. É lé grin papay, lé vèrmifuj. Ah bon ? Ouais. Dakor. É pi, i paré mèm ke ou pé fé séshé lé grin papay é itilizé konm dé zépis pou asézoné. Ah bon, dakor. Oui, sé konm in ti pé poiv apré. Ou konpran ? Dakor, nou aprann dé shoz zordi, hein. Oui, bien sir. Eh ben, dis donc, François, ou koné ke se soir la, sa dor in pé bonèr, moin. Parske ou oi k'ou lé, ou dor moin kon la, ou dor in ti pé pli bonèr, i rann sèrvis. Ou dor myé. Ou dor myé, voilà. Mé forséman. Mé sa, demoun Sin-Pol, sa. Ben oui, ou lé trè ékléré, hein. É na 6 moi, moin, Sin-Poloiz, mi pé dir aou ke le ti shanjman. Na 6 moi ou lé Sin-Poloiz. Ah oui. Alor, lé bien de viv a Sin-Pol ? Ah oui, mé té trè bien Sint-André, hein. Mé a Sin-Pol, moin lé ankor myé. Moin, la pli i tonm pa. Ah, sa, ou pé dir. É pi, nou lé dan lé o. É pi, nou lé dan lé o. Dan lé o, i fé bon. Néna lamour, néna la pé, mé an plis, néna de la fréshèr. Voilà, exactement. Mé la, sa kuiziné alor, hein ? Dakor. Lé bon, alor, hein ? É out Sevakin. Sevakin, sa va, la ? Ah, ben la, oui, la fini in pé roz, lé bon. Ouais. La, i rès le boukané de lot koté, laba, i bouy mèm, hein ? Boukané i bouy. Ouais, mé pi apré, nou fé lot. Lé bon. Voilà. Julie, kosa i ariv ? Hein ? Kosa i ariv ? Pou la bonn foi, zété kouto. Lé bon, dakor, mi koné siklone la pasé. Voilà. É, kosa zot la fé avèk le sardine Robert la ? La sardine Robert, la gro boit la, sa ? Ben oui. É sardine Robert la, ke la pou sa. Ben, shé Score. Ou fé la pub alor ? Oui, fé. Voilà, shé Score, au Port. Sé in ti magazin. Parske Score, sé rényoné. Sé rényoné, sé, i vann tout le produi. Eh ben, ce sardine-là, ma trouv super parske kan ou ouv in boit, tu fais une sauce, c'est bon. Pa ouvèr 50 boîtes. Tout à fait. Et puis, il y en a deux seulement dedans. Oui. Ben, il y en a deux sardines. Ah oui, des fois, ou ouvre une boîte de Robert, na que deux Robert, hein. Ah bon ? À La Réunion, na rienk deux Robert, lé koni, non ? Ben oui. Mé Claudine, mé ou koné pa, ou lavé in humour konmsa, hein ? Robert avèk in S. Oui, Robert. Sé Robert. Ben voilà, il y a deux, banna, alé, non, é banna, sé oblizé koupé. Non, la, la koupé. Ah oui, sa, on dirait, ben. Sa, sé in boit prézidansièl. Mé sé boit familial, on dit cuisine familiale, donc une boîte sardine Robert familiale. Lé bon, alor. Voilà. Julie, la proshèn foi, ou ashèt boit sardine, ou koné, Patapouf. Oui. Alor, sé ki Patapouf ? C'est mon chien. Ou donn dé sardine, shien manzé. Ah non, mé la, sa priv ali sardine, voilà. Pourquoi ? La bèl donn lo. Ah ouais, mé atann, donn pa sa poison. Mon chien la ni sovaz. Konm son mèt. Ah, sé kèl idé ? Alé, ben, i donn pa son poison. Ben oui, mé dan la li tro bien manzé, justement. Eh, bon, alor, ok, alor. É la proshèn foi, ou ashèt boit sardine konmsa, lé pli ékonomik. Mé la, la boit lé dan la poubèl laba, alor. Ah, nou, la boit. Ma vizualizé la boit. Ah, voilà. É an plis, a luil tournesol. Ah, an plis. An plis. Atansion, hein. Mé ou kroi ke Patapouf out shien va èm luil tournesol ? Ah, li, ou koné, défoi, li dé son kari, li, hein. Mé i donn de zoli poil o shien. Ah, ben, li va pa koté, li va manzé. Voilà. La sardine. La sardine, de luil sardine. Ah, ou sé in vré kréol. Sa arivé, sa arivé, sa arivé. Hein, ou koné ? Hein, ou koné toultan moin la. Mi sé in marmay, toultan moin néna in sitron galé. Dan out pos. Dan mon pos. Mé mi ashèt parske kan mi vien isi la. Li néna in sitron galé dan lo pos. Kan mi vien isi la, mi di, té, isi la poin rien. Néna in afèr, wa. Mé la, li di amoin koman sitron la poin. Ah, mé moin néna in sitron galé, koi. Moin, moin, grav lontan, té. Sé sitron pèrdi, sa, non ? Sitron galé, sa. Eh, sa, sou sa, sé koman, na pa rien pou boir, lot apré, eh, gro sèl, mé dot boush, manz avèk. Voilà, voilà, vitamine. É la, sa vé dir zordi, banna lavé bezoin sitron, té, li té dan pos. Té dan mon pos. Non, mé, eh, madam. Mèrsi. Voilà. Julie, oui. Fais-moi penser, s'il te plaît. Oui. Ma touzour in sitron dan mon pos. Eh, sa. Lé bon. Eh, sa, ti vida sa. Sa, i pran lavion. I marsh avèk piman vèr, ninport ki. Piman vèr, ninport ki. Piman vèr, ninport ki. Partou. Ah bon ? On mange dans les grands restaurants, j'ai mon piment vert. Tiens, son piment dans le... Ou la rézon, ou la rézon. Alors, barquette, saucisse, piment, rougay tomat dans l'avion. Eh, mi rant dan lavion, moin la, mi sitron, ou koné poukoué ? Mé kan banna i sèrv la, i sèrv manzé sa. Défoi, lé pla, ou koup lo sitron, ou mèt dedan. Mé non, néna Mehdi Gerbi, li fé la pub pou Air Austral, é li na son piman. Ah bon ? Dan lavion. Mé alé, néna nout sitron. É lé vré sa, mé ki fé rienk la pub. Parske moin, mi voyaz avèk Air Austral, moin la zamé vi piman konmsa, moin. Hein ? Ou kroi lé vré, out zafèr la ? Ouais, sé vré, non ? Hein ? Sété in pub. Sété vré, la, tout bann lotès, ou non ? Sé parske ou, èske ou voulé prann kékshoz ? Jean-Claude, proshèn anfan i vien o Phare Sainte-Suzanne, nou invit aou fé in tour. Ousa, kèl koté ? Le Phare Sainte-Suzanne. Ah non, non, non. Sé in patrimoine, le Phare Sainte-Suzanne. Hein ? Ouais, ouais, mé sé in istoir. Donk, kan na zanfan, sé plis listoir ankor. Ouais. Hein ? Parske Bernard Gou Kréol, hein, in foi par moi, li organiz in ti repa pou lé zanfan, pou fé an sort ke lé zanfan i pèrd pa la kiltir kréol. Au bois. Hein, la kiltir kréol, hein. Ah ben. Donk, tout laba lé ékipé. Mèrsi, mésyé le mèr de Sainte-Suzanne. Ah oui, déza, mèrsi, mésyé le mèr de Sainte-Suzanne. Ah oui, li donn aou lanplasman. Ah non, sé l'OTI, la Cinov avèk mésyé le mèr de Sainte-Suzanne. Voilà, voilà, voilà. On remercie tout ça là, hein. Voilà, ok. Ben, donk, la prochain repas là-bas, bientôt. Bientôt. Voilà. Dans 2, 3 semaines. Voilà, mon ami zoignon, hein. La mi zoignon dan out shevrèt la, hein. Shevrèt, shevakin. Shevakin. Hein, parske le shevrèt lé gro, le shevakin lé pti, hein. Voilà. É donk, moin la fine mèt zoignon dedan, é sa, mi sa mèt piman. Piman. Mi sa mèt piman dedan, avèk in ti bout zinzanm. Hein ? Voilà, Daniel va pran le piman. Daniel, sé ou la kraz piman ? Daniel, li pran, mèt dedan. Oui, oui, oui. Mé èske avèk Daniel, li gingn koz kréol, moin ? Oui, li konpran trè bien. Li konpran trè bien. Moin, zoréol. Ouais, zoréol. Voilà. Ou lé intégré. Mé in vré, in vré. Arrivé en 1980, ouais, 30 ans, 30 ans. Ouais. Et aujourd'hui, bah, toujours là. Ah, voilà. É ou partira pi ? Non. Juste pour les vacances, éventuellement. Éventuellement. Voilà. Voilà. É la, le piman. Na ke piman, non ? Piman é zinzanm. Ke piman, zinzanm. Ben, i fo touzour zinzanm. Voilà. Piman avèk zinzanm, alor, hein. Voilà. É bon, parske dan in bon kari krevèt, shevakin, i fo mèt zinzanm, hein. Ah oui. Voilà. É le sekré, sé toultan tourné, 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 hein. Ah, fo pa li krout tro dan le fon, fo pa li krout, donk fo tourné toultan, hein. Voilà. Bien, la, tourné sa. An fèt, sé in vré kuizine, vréman. Sé in bon ti kuizine. Parske in shevakin, si ou kit ali, li krout vréman pou lanmèr. Ouais, ouais. Par shak instan, tourné. Mé néna, i fé konm le mésyé la ni isi la dèrnièr foi, mi sé pi son non, la. Ouais. Mésyé Saint-Pierre, la. Ouais. Néna troi, kat télévizion, i gard Piment TV dési, la. Oui. Épi son non, mé i apèl. Pa grav. Pa grav. Pa grav. Li, li la fé frit sa roz. Apré, li la pran tomat, tomat Labil. Li la fé rougay ansanm. Ah, sé vré. Sé vré. Lé bon osi, hein. Ah, lété tèlman zoli ke moin la aprésié sèt kuizine vréman osi. Lé vré. Ba. Par kont, la, moin la pankor mèt de sèl, la, mi sa mèt de sèl. La, sa mèt in pé de sèl, mé lé bon alor, ok. Ah oui, mi pans a la limièr, voilà. La, de sèl, hein. Voilà. Mé konm i fé... Mé la, ou la mèt tomat dedan, pa di amoin rien ? Ba si, mé konm ou lété okipé. Moin té okipé ? Ba, ben voilà, konm zot i di, li lé okipé, lé pa mi, mi anmèrd pa zot, moin. Jean-Claude, Jean-Claude, ma trouv in afèr la, mi trouv lé pa normal. Ben, moin tousèl na le droi marsh avèk sitron, non ? Ah, moin, sé sitron de pos, parske isi, marsh avèk sitron de pos. Ben. Oui. Zot pa ti kas sitron, galé si mon pié déor laba, non ? Non, non, non. Sé pou sa, Julie, sé pou sa ke la pi sitron sou le pié déor. Oui, li la kas tout. Li la kas tout. Li la mèt dan son posh. Shakinn isi la kas in sitron, mèt dan son posh. Voilà. Eh, li la di, ouais, sa bien. Eh bien, moin, sé mon kami, eh, mé sitron pou ou, la. Li la di, sa bien konmsa, konmsa, sé réalité. Eh, la pa sitron, sitron galé, moin, tro zoli, té. Ah, mé ok, bon, si la trouv sa. É lodèr, le sitron. Ah, tout à fait. T'as vu les deux ? É donk la, ou la razout tomat dedan, hein ? La, moin la razout tomat, la, mi lès ali kui in pé mintnan. La, mé na pi rien, non ? Ben oui, ben, la fine pran tout. La fine donn tout. Ben, la, sé sa ti fo, fo nou sa désann rodé. La vi sa tablié son kèr, la di, mé kèr a pran. Ouais. Moin na in kèr a pran, la, lé lib. Ah, ou kèr lé an blé, blan, rouz, ou koi ? Moin, moin, moin. Hein ? Ou lé sir kèr lé lib, oh ? Non, pa lib. Ah, fo ramas bien le kèr, hein. Son kèr lé pa lib. Ben, li mont le kèr, apré li di son kèr lé pa lib. Mé son madam lé la. Ben, justement. Non, mon madam lé pa la. Ah, madam. Mon madam la parti fé la dans. Ben, juste raison. Ah, attention, hein. Èl té vien isi, la, mé èl la di. É kan le madam i fé la dans, le mari i dans osi. Ben voilà. Ben oui. Hein ? Moin, mi dans pa, mé Sa, sé mon repa prinsip, hein. Sa, sé koi, sa ? Sa, si vous pouvez goûter, y a pas de souci, hein. Mé bon, sa, sé in poulé roti sarsiv, sa, non ? Sé in ti poulé sarsiv. Alé. Hein ? Bon, je viens de faire ça. Gadiak. Explik amoin. Sa, sé donk gadiak. Sé in ti abitièl pou boir in kou, koi. Ben voilà, bon, la défini, mé nou boi pa isi, koman nou fé demann gadiak si nou boi pa ? Mèt in ti morso. Mé kisa la di ou la pankor boir ? Ah, i boi pa isi. Non, nou boi dolo, ma di aou. Madam, madam. Voilà, sé sa. De limonad, oui. Madam, mèt in ti bout, sa. Mé avèk plézir, voyons. Voilà. Hein ? Ma gout pou alor. Lé bon. Coco, kosa ou fé la ? Sa sé koi sa ? Barquette. Des petites barquettes ? Des petites barquettes. À la sardine. À la sardine. Et les petites barquettes, c'est quoi ? Ce sont des endives avec sardines écrasées, avec des oignons verts, tout ça. Ah, tu connais l'histoire des endives, hein ? Non, dis-nous, dis-nous. Ben, les endives, c'est quelque chose qui pousse une nuit, le lendemain matin, on en a. Ah, dans la moisissure, oui. Donc, pour lutter contre la famine, il faut manger des endives. Eh ben, exactement. Parce que les endives, c'est le truc qui pousse le plus rapidement au Japon. Parce que mes enfants n'aiment pas les endives. Oh, j'adore ça. Ah bon ? Donc, c'est comme ça que je les fais manger. Ah, d'accord. C'est en nettoyant, ou soit fait au fromage, au saumon, au thon et à la sardine. D'accord. Et dans la sardine, on va mettre quoi, là ? Alors, il y a un petit peu de piment quand même, avec du citron et persil et oignons verts. D'accord. Donc voilà tout ça. Oui, un petit peu de sel déjà, mais pas d'huile, hein, parce qu'on a jeté toute l'huile. Ouais. Et puis on a juste écrasé comme ça, et puis on a garni notre petit plat. Ben voilà. Et maintenant, on regarde ma belle-sœur. Encore un gadiak. Ah oui, sa lé gadiak sa. Encore un gadiak pou boir in kou avèk. I fo, la bril ali. Non, mé ou lé pou mèt boir in kou, hein. Pim ali, pim ali, parske li fé pa la kuizine souvan. Ah, ou fé pa la kuizine souvan ? D'après ou ? Èske mon figir, mi fé pa la kuizine souvan ? Mé parske ou pé manzé san fèr la kuizine. Non, mi èm bien fé la kuizine, parske mi èm bien manzé, mi èm bien fé la kuizine. Ah ouais, d'accord. É pi le plézir de partazé avèk kamarad. É Joël, zénéralman, le pla ke ou èm bien, sé koi ? Mon zanfan, tout zafèr, tout zafèr i manz, mi manz. Mé au-delà de tout ça, mé in bon rougay gradoub, sinon zandouy, konmsa, hein. Ah, ouais, ouais, ouais. Donk, dé zafèr demoun i manz pa tro tro. Zandouy, zandouy, oui. In ti rougay zandouy, gradoub osi, in bon gradoub bien fé. Oui, d'accord, d'accord. À la créole, hein. Oui, oui, oui. Épi fé de boi. Ouais, ouais, ouais. Ou lé pa konm Fred Espel, ou alor ? Dakor, sé pa ke sa. Parske Fred, li na la gout. Ben ouais, mé li gout. Pou li évit la gout, la, i fo alé, sa, déza. Boucané light. Non, i fo alé langous, i fo alé shanpagn, i fo alé bishik, i fo alé bann zafèr i manz pa souvan, la, ou konpran ? Dernié kou, di amoin, Joël, kosa ou fé dimansh ? Mi di, moin lé pa la. Di, ben, domin, moin invit aou la kaz. Mé nou, nou la pas in bon dimansh, na 15 zour de sa, avèk Fred Espel, hein ? Ah ouais, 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 ouais. Son kaz. Vréman. Hein, son kaz. Lé rar li invit aou, mé kan li invit aou, Camélia, bon. Camélia. Ouais, ouais. Kan li invit aou, ben, é kan li... Ah, sé, bon, sé son kaz, mèm. Son kaz, oui. Mèm, mèm. Non, lété bien. Ouais, té bien, té bien. Hein ? É la proshèn foi. Mé la, moin pas de lay o zoignon. Sa spésialité, sé in ti kèl lamour griyé, dé ti fèy konbava. Koté bann suiv dèrièr ? Mé in instan, in instan, ékout sa, an mizik. Oui, oui, an mizik. Parske la mèm dé morso de boi, i paré. Ah oui, non, mé sa, si mon blou i vien la, la poin tam tam. Joël, Joël, hein. Nou pran ali, oh, ékout, hein. Voilà. Ah, mé, eh, moin pa ékout, moin, mi fé dé zafèr an mèm tan. Eh, konm i koup, i koup, konm i ash, i ash, konm i shanj, i shanj, konm i manz, i manz. Moin la fini romèt lo boukané rousi la, sa. Ou la anlèv dolo dedan lo boukané la, hein. Donk la, mintnan, ou antrinn fé rousi ali. La, mi fé frir. Eh, rousi ali, sé fé frir ali. Non, fé frir, fé frir. Fé frir. La, ou fé frir ali bien, bien roz la, épi lé bon. Apré, nou mèt lé bann zépis. Apré, nou mèt in dé ti bout tomat, pa bonpé. Ouais, ouais. Apré, ou mèt lé zépis la. Ah, dakor, alor, hein. É out rougay souvlaki, li lé kui mèm, hein. Ah, li lé kui la. Ouais. La, i fo, an fèt, mi, la, i fo, an fèt, mi sa lès fors in pé de fé. Ouais. Mé koman ou fors de fé su in fé de boi ? Eh, mi sa fors bouton la. Na in bouton la dsou ? Bin, non, non, pou mont bouton, sa i lé. Ah, lé bon. Voilà, mi fors bouton konmsa, moin. Ah bon ? Mé lo boi in ti pé vèr, on diré. Oui, lo boi in pé vèr, hein. Parske sinon, sa, lé Nou va shanj de fournisèr, la proshèn foi. Ah ouais, oubien i fo nou sa rod nou mèm. Fo nou sa rod nou mèm. Oui. Sé bon. Nou mont la foré, kamionèt. Non, mé la, mé na in kamion boi de létshi la. Lé shé moin a latelié laba, parske moin la fé in shantié a Sin-Benoi. É la, bo pié létshi, moin la koup tout lo pié létshi, moin la amenn laba a latelié. Mintnan, nou nora boi de létshi. Mi ashètra pi. I paré boi de filao lé bon. Boi de filao osi lé bon, hein ? Parske avan, lavé poin filao isi La Rényon. Ouais, ouais. La fé ni filao kan la mèt lo trin. Ah bon ? Parske i falé, bin, de boi pou fé roul lo trin. Ouais, pou mèt lé ray dési ? Non, pou mèt de fé dan la shodièr. Ah, dakor. É sé pou sa la plant filao partou. Mé filao, i paré ke sé in boi, in arb ki pous a la lizièr dé mèr, souvan. Bin oui, mé ou la vi, banna la planté isi, mé lo filao i rod pou alé, hein. Ou la vi tout lo rasine fine ariv déor, i rod pou alé. Ouais, ouais, ouais. É rasine bann filao la, parèy bann film d'horreur ke nou voi dan bann désin animé défoi la, hein. Bann gran bib. Voilà, voilà, voilà. Mé an tou ka, lo filao, sé in arb ki égzis dopi trè lontan. Isi, na bonpé de mézon konstrui an boi de filao osi, hein. Mé i sanbleré ke la été inporté a La Rényon pou le trin. Ah, dakor. Donk, voilà. É i paré k'avan, a la plas sa na filao, anfin, konm la, na prèsk pi mèm, in. Ousa navé filao, avan, lavé kokotié. Ah bon ? Lavé kokotié, la tir kokotié pou mèt filao. Parske filao, i amar plis le sol ? Non, filao la bezoin de boi pou le trin. Ah, dakor, la. Ouais, é néna in boi osi ke nou la inporté isi du Japon, ki apèl le cryptomeria. Ah, cryptomeria, in, dan lé o. Oui, dan lé o, été ramené isi pou atash le sol o dépar. É mintnan, l'ONF, in, la tié tout. La tié tout. In, koman sa i fé la tié tout la ? Mé parske bann boug té koné pa tro tro kosa zot la fé, aparaman, i voulé mèt in pié d'boi pou éséy retenir le sol, mé la pi rien i poz dési. Ah oui, parske li apovri le sol, li, in. Non, mé li anpèsh. Li anpèsh lézot plis désou, é anpèsh, kan fine koupé, ke lé rasine pandan 6, 7 an, i rès la mèm. Donk, é an plis, le boi, i vo pa gran shoz, parske konm li pous trè rapidman, donk mékanikman parlan, le boi, li na pa le tan de fèr, li na pa le tan d'avoir. Ou fé kofraz avèk, ou lé bonèr de lontan. Ouais, sé in boi de mèb, de zardin, zénéralman, in. É ankor. Mé par kont, i sanbleré ke i pik pa. Bébèt i rant pa dedan, i paré. Ah bon, dakor. I paré. Mé d'ayèr, l'ONF la itiliz sa pandan lontan pou fé lé poto éléktrik, in. Ouais, apré la mèt an étui. Ouais, la mèt an étuivaz, avèk pétrol, avèk gazoil dedan, sa. Ouais, la apèl sa in klasman klas 5, ouais, mé i marsh bien, in, parske i pouri pa tro, in. Anfin, li na in diré de vi de 10 a 15 an. Ouais, mé o nivo de la fib, tousa, anfin, sé pa ékstraordinèr, koi. Ouais, sé pa dé réalizasion, mékanikman parlan, lé pa térib. Vo mié atann in ti pé, konm tamarin, koi. Voilà, pétèt ke zot la bril ali in pé, mèm pou brilé, fé kui kari, pou brilé, pa tro, i san for, lodèr, na tro de rézine, ouais. Ouais, ouais, tro de rézine a l'intérieur, in. Sé konm le pin, le bann pin fré, la. Voilà, exactement. Ah oui, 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 oui. Normalman, le fé. Voilà. Donk, boukané, ou mèt zoignon la mintnan. Voilà. La, mèt zoignon, la, sa i kui in pé, la. Parske la, le tan li frit désou, le zoignon i kui an mèm tan. Voilà. Li frit désou, le zoignon i kui dan pé. Ou mélanz pa tout de suit, ou la ? Non, mi mélanz pa tout de suit. Omoin konmsa. In ti pé. Voilà, omoin konmsa, le boukané i frit désou, in. Ah, dakor, alor. Ou fé suiv out zoignon. Voilà. Suiv. Transpir ali, koi. Transpir ali, suiv. Apré, li va tourné. Lé bon, in. La papay. La papay, alor, in. Voilà, la papay. É la, mi voi, ou na dé zoignon finement ashé. Sa, zoignon, lay, zinzanm é konbava. É konbava dési. Konbava. In agrim, in agrim. Voilà. Bin, mi té vé konbava, mé na pa trouvé. Bin, fo dir, moin, na lo pié déor. Ah, dakor. Voilà. Mé kan na konbava, kan la fini, nou rap in ti pé dedan konmsa. Mé la, néna sifizaman, néna sifizaman. Voilà. Donk sa, sé in mori a la papay. Papay mori. É out mori, sa fé frit ali a linstan ? Ah, trè frit. Dakor, bin, ma atann, in. Ah oui. Oui, mé la, mon tan, mé la, tout de suit. I fo lé frit roz kroustiyan é ankor de la vré mori, in. Par la barkèt, parske la fos mori, oui, bin, bien sir. La mori an plastik. É koman, oui. Bin, la, di, bin, oui. Atrap poison an plastik, é riyèr la marshandiz, i apèl sa mori, an fin de kont, sé mèm pa la mori. Sé in mirou. Oui, voilà. Sé mirou. Sé in mirou. Ah, mirou, parske mirou, pa la mori, la mirou. Ah. Fo mèt sa. Bin, voilà, on va in ti plas la. Ti plas pou li. Voilà. Mintnan, ankor dé tomat, ma koupé pou kamarad laba. Bin non, bin, sa manz sa. Voilà, é voilà. An plis, lé bien ashé, on diré lé meziré, on diré la mèt nivo, konmsa. Ah, ou sé in vré profésionèl, sa. Ah oui. Ah, mé on dout pa, in. Ah ouais ? Ah, mé on dout pa, parske kan li lavé sa tab d'ot, nou la déza manzé laba, avèk tout lé kolèg é tout. Ke nou fé in koukou, mé kolèg. Kolèg de kèl androi ? Mé kolèg de laboratoir de Saint-André, nou sa manz shé mésyé Manglou. Ouais. É la, mi fé in koukou osi a mé kolèg de Saint-Paul, ke j'aime. Parske ou la déménazé mintnan, ah oui, Saint-Paul. La 6 moi, é mi ador laba, mi èm. Ou travay touzour a Saint-André, oubien ? Non, mi abit a Saint-Paul, mi travay a Saint-Paul. Dakor. In gran koukou a mé kolèg de Saint-Paul. Dakor, néna kisa laba ? Bin, néna tout, néna, bin, dan mon sèrvis de kontabilité, néna Janine, néna Catherine. Non, mé atann, mi di. Néna Janine, Catherine, Sandrine é Chantaline. Chantaline. Voilà. Sé moin, Chantal. Lé troi i fini par ine, sof moin, i fé Chantal. Bin, mi di, donk, bin, ou la mèt ine a la fin. Voilà. Dakor. Alor, apré, sinon, Madame Desbassins, mi apèl Catherine. Madame Desbassins. Koman i apèl Madame Desbassins ? Èl i koné poukoi. Alor, Madame Desbassins, alor, Sandy Tréchère é Janine Jornet. Parske èl i kour bonpé dan la foré, èl. Ou mèt in non a tout le moun. Voilà. Apré, néna Sophie, néna Agnès, néna Lucille, néna tout le moun. Nou anbras tout le moun. Lé bon. Voilà, é tout mé kolèg de Saint-André, bien sir. É la papay mori, sé vien de la fami, sa, in. Ma sèr la montr amoin koman i fo fé sa. É mi fé in ti koukou a ma fami. É pi Julie, Julie, èl i koné ma fiy. Julie i koné out fiy ? Oui, èl lété lékol avèk Héloïse. Julie, viens, on va présenter Héloïse. Ah bon ? Oui, elle était à l'école. Oui, kosa la fé ? Oui, je suis très heureuse d'apprendre qu'elle était la copine à Héloïse, à l'école avec Héloïse. Bin oui, bin, coucou Héloïse, nou té ansanm o kolèz. Oui. Voilà, donk nou fé in gro bizou. Oui. Ébin, mé la proshèn foi, ma voir Héloïse. Bah, bien sûr, èl i kuizine pa, hein, oubien èl i fé dé pat. É la grande sœur osi, Julie nou fé in gro koukou. Mé Julie osi, la grande sœur. Voilà, Julie. Mé Jean-Claude i koné, Julie Amira nou koné, ou. Mé osi, èl i vien isi, sa fé masalé sosis. Alor, amèn pa èl. Ah, lé bon. Amèn pa èl. Masalé sosis. Mé amèn pa èl. Julie, lé bien, sa, si li fé an antié, lé bon. Li koup pa la sosis. Ah, lé bon. Èl i kuizine, èl i kuizine bien. Koman ou fé ? Ah oui. Ah, ou fé rougay sosis an antié, ou ? Bin, non, moin, sa ma inspir amoin pou fé lo rougay sosis an antié. Ah bon, voilà. Dakor, alor. Èl lé, mé trè kontan d'aprann k'èl i koné Héloïse, voilà. Bin oui, é pi, oui, é pi sé, zordi sé la fami, voilà, nou lé kontan. Mé moin, mi lé trè kontan, an tou ka, de konèt aou, parske mi rogard, mi di, néna, i rosanm pa, sé pa posib. Mé Miss Réunion, sé normal, hein, èl la rokoni amoin. Dan la télé, zot i rakont zot zistoir konmsa, té. Bin non, mé sé, bin oui, sé dé rankont. Non, bin voilà, sé dé rankont. Kan sé dé rankont, sé dé partaz, dé moman, voilà. Ah, lé bon. Eh, mi sava in ti kou, banna, mi lès azot avèk zot zistoir. Rakont zot zistoir, moin, mi sava in ti kou, paré ke la kuizine laba, hein. La kuizine laba, atann aou la. I atann amoin laba ? Atann aou laba pou fé gardé in ti pé kosa i spas. Bin, ou koz koman la ? Ah, moin, koz shinoi. Ah, koz shinoi ? Ah, alé, parske ou lé in ti pé shinoi avèk ou ? Ah oui, alé bio, alé koup la viann, alé koup tomat. Ah bon ? Bin, dakor, la. Laba, i rousi, hein. Lé bon. La, donk, fo mi sava laba koman i rousi, hein. Alé, voilà, bon, voilà. Lé bon, mi sava laba koman i rousi, hein. Hein, la di amoin bien, waouh, koman i rousi, hein. Bon. Eh, mi sa par isi, parske sinon, voilà, la limièr lé bien. Donk la, ma fine mèt lay, zinzanm avèk piman. Lay, zinzanm, piman, la razouté, hein. Voilà. Dan out boukané, hein. Dan boukané. La, mi lès ali kui in pé. Apré, ma mèt lo zépinar. Lo zépinar. Ou mèt pa tomat dedan ? Moin, si, in ti pé. In ti pé tomat apré. Mé pa bokou, sa, apré. Ah, dakor, alor. Sa pa in rougay boukané, sé... Lé bon, dakor, lé bon, alor, hein. Salut, koman i lé, ou ? Très bien. Sa va bien ? Hein, alor, tu as une spécialité. Ah, mi koz kréol, koman bien koz fransé ? Kisa, kisa, kisa ? Parske... C'est toi. Ah, c'est moi ton parrain. Ah, d'accord. Donc, maman créole, papa zorayi. Oui. Voilà. Non, l'inverse. Non. Mais par contre, non, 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 c'est l'inverse, c'est l'inverse. C'est l'inverse. C'est quoi ? C'est l'inverse. C'est-à-dire, papa créole, maman zorayi. Mais par contre, pour le langage, c'est maman qui parle plus créole et papa français. Au bout de 25 ans, la. 25 ans isi, ou koz kréol ? Moin la arivé 17 ans, moin la gagn 45 ans mardi. La pi kréol, la pi zorayi, la. La pi zorayi, la, alor ? Ah non. Ah, la pi. Bon, la pi. Alé, in ti zoréol. In ti zoréol, alor. Ah bon, dakor. É li na in spésialité, sé ke li la, li fé vol dé dron le pli pti o monn. Sé vré, sa ? Oui. Hein ? Ou gingn mont amoin in instan ? C'est sa passion, oui. Lé bon, alé, trap, mi vien. C'est l'hélicoptère le plus petit au monde ? Oui. Voilà, et avec ça, tu vas le faire voler, là ? Ah bon ? Voilà. Ouais, et on dirait un moustique. Hein, c'est vrai ? Oui. Hein, hein ? Mais c'est parce qu'il y a beaucoup de vent. Voilà. Et comment ça t'est venu ça, toi, faire de, comment on appelle ça, du modélisme ? Oui. Ouais. Tu aimes ça ? Oui, j'aime ça. Ah bon, et à part ce petit hélicoptère-là, tu fais voler quoi encore ? Je fais voler des mini-drones. Des mini-drones ? Oui. Ouais. Dans mon collège, on fait technologie. On peut construire des drones, on fait des maquettes surtout, des modélisations. Ouais. On a des machines qui modélisent ce qu'on veut. Ouais. Des cubes, des visages, en 3D, oui. Ouais, ouais. Des imprimantes 3D ? Oui. Ouais. J'ai aussi une passion pour la guitare. Ah, tu joues de la guitare aussi ? Oui. Ah bon, ça fait longtemps ? À peu près un an. Et tu joues quoi comme musique, hein ? Du jazz et un peu de blues. Ah, d'accord, ok. Bon, un jour, tu viendras jouer chez nous au studio ? Oui. D'accord, ok. Très bien, alors. Merci. Bonne continuation. Merci à vous aussi. Merci. Et tu fais quoi avec un glaçon comme ça ? C'est un glaçon ? C'est un petit malicieux ? Non. Non ? Mais c'est quoi ça ? Ah, t'as pas de glaçon, là ? Attends un instant. Attends un instant. Julie. Oui. Ti marmay zorèy konm lé koz kréol, té... Ah, mi di aou. Ah, mé i va alé bien, mé solman li lé malisié. Akoz li lé malisié ? Eh bien, oula, viens, Sacha, viens, c'est pourquoi tu es malicieux. Tu parles bien, hein. Alors, tu fais quoi ? Allez, tu fais un petit coucou à tes copains. Comment il s'appelle, ton copain ? Mon copain ou ma copine ? Ah, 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 ben, échange tout, Sacha. Ben oui, Sacha, je savais pas, moi, que t'étais tombeur comme ça. Oui, maman, elle connaît une copine. Oui, maman, une copine. Bon, ben, allez, dis-moi comment copine appelle. Mé sé pa ma kopine. Mé sé in sekré, lé pa grav, sé in sekré. Di amoin koman kopine i apèl. Ma kopine ? Oui. Di, dépèsh aou. Voilà. Apré kopine. Hein, koman ? Stéphanie. Stéphanie. Alé, fé in bizou, Stéphanie. Bizou, Stéphanie. Bizou, Stéphanie. Ah, lé parti. Alor, konmsa, mi sa koz in kou avèk in marmay, é ou fine mèt brèd dedan. Ma la mèm, ma pankor tourné, ma pa... Ou la mèt le brèd solman desi, ou pankor tourné. Ma pankor tourné. Lé bon, alor, hein ? É ou gingn shevakine, laba, la pa mèt rien, i tourn mèm, hein. Non, laba, fo lès alé tourné. Voilà, hein. Ma fo, mi éséy fors in pé de fé, la, sé brèd, bouton lé kasé. Ouais, bouton lé kasé. Bouton kasé. Brèd, té, mi oubli non brèd la toultan, moin. Sa, sé zépinard, Popeye, Popeye. Popeye. Voilà. Mazine Popeye, solman. Ouais. Pi mazine Olive. Olive. Mazine pa Popeye. Mazine pa Popeye, mazine Olive. Ah bon ? Akoz sa, akoz mazine Olive, li ? Parske la fanm de Popeye i apèl Olive. Ah bon ? Ba oui. Bon. Dakor, alor. Oui. Donk, zénéralman, kan ou pans a Popeye, ou pans a Olive. Voilà, Olive. Ah, dakor, alor, mi konpran myé, sé, shak foi Popeye i boi, li lé an luil. Ba, voilà, voilà, ba, voilà. Mèt dé troi zoliv dedan, konmsa, le bon. Voilà, voilà, mélanzé. Voilà. É la, mi lès ali kouvèr in pé, omoin li larg son ji dedan. Dakor. Voilà. Ok. Sa fini, la, bon, la, ma mèt le bann bout devan pou gard sa. Ah, mésyé la, i fim. Mésyé la, i èm bien fimé, i ral, i aspir. I aspir. Ah oui, i shof pa. Sa rod in bèl mak le vèr. Atrap la pigin, fouy la tèr. Pous ton morin si mok anlèr. Port atansion, ta pèt atèr. La fine ariv dan karo shanj, granmoun mardé té lot koté. Li la potiz in bann la piar tué. In vié shevrèt la pèrd la bann, èk son gran pat la pou manz limon, èk in gro losh li tourn an ron. Mami la mont la kaz momon. Pandan k'i souk dé troi kabo, in vié zégui té fine tordé, èk dé zèn krosh la rotrouvé. Nou bat banbou té pou kriyé, nou té kalkil ke té in fouké, mardé la raz dan karo kanté. Dan lèr dan fon, li la shaviré, le zin la rant dan son doi d'pié, é li la tonm si son boi d'kié. Li té ankor pou tortiyé. Kan la ariv a koté d'li, son zié té brouyé èk la kolèr, mi kroi bien ke li té an shalèr. Li la di amoin, apèl Samy, kan li la vi ke le san té singn, konmsi ke la trip i sort dan pié oté. Li la donn amoin in niméro, alor kan la komans kozé, sé la ke moin la gingn mon siro. Samy lété le non son kouzin, èl lavé pèr fé ont amoin, apèl Samy mon doi d'pié, mèm si in zin la travèrsé. Lopérasion la bien marshé, nou la marsh kodrom aranzé, mardé té rash le koté. Kan la ariv lèr pou rant la kaz, le zié Samy té gard kouto, é lot koté té gard gato. Mé moin non pli, moin té pa tro fré. Le pèt kabo la raz dan lo, le pèt zèn krosh moin la pi trouvé, moin la pèrd ziska mon shapo. Mi sa la pèsh bor la rivièr. Moin, mon golèt la fine paré oté. Mi sa la pèsh bor la rivièr. Moin, mon golèt la fine paré. Mi sa la pèsh bor la rivièr. Moin, mon golèt la fine paré. É, mé sa sé out papa, sa ? Oui. Moin, laba, ma tann ékout Joël Manglou fé de la mizik. Non, mé ou la rézon, parske li, voilà. Lézot la fine avansé. Konmsa, ou la fé kui tout, li, sé la kiltir é la poézi rényonèz. Nou, sé la kiltir kilinaire. Voilà, hein. Donk, é ladan, sé la, sé la mori, apré, na zinzanm, na lay, na zoignon, na konbava, na in pé de piman. Dakor. É dan in instan, nou razout la papay. La papay lé pankor dedan la, non ? Non, pa ditou. Ah bon, dakor. É bin, sé koi ki fé tout se volim a l'intérieur, konm l'inprésion d'èt... Ah bin, sé la mori. Sé la mori, sa ? La mori bien frit. La mori bien frit, hein. Voilà. Ah, la, ou na papay la mintnan, hein. É la, i mèt le papay. Hein, le poison, ou fé la kuizine avèk mésyé ? Non, mé lé oblizé. Ah, mèm a la mézon, hein. Mèm a la mézon, i fé konmsa ? Ah, oui, sé pa solman... Bin, kan ou mèt dedan, mésyé i tourn. Bin, konmsa, i... Ah, voilà. La kuizine. La kuizine an famiy. Voilà, de koup, la. Voilà. Sa pli vit osi. Sa pli vit, ouais. Apré, nou dé, nou gingn asiz koz in pé. Voilà, mé dopi le tan la, nou la ankor pa sa pou di la. É pi, zis sa fanm, hein, sé pa sa sèrvant, hein. Oui, non, mé, ah, dopi le tan la, di amoin, kosa nou la ankor pou kozé la. Ah, bin si, nou na dé shoz a rakonté, nou na 30 an de mariaz. Di amoin, apré 30 an de mariaz, sé koi le sizé ki revien toultan ? Bin, la sérénité, la zénitid, lokipasion, la préparasion de la retrèt, voilà. Sé sa ? Ah bon ? Voilà. É pi, frékant in ti pé plis la famiy. Regard, Claudine, zordi, la invit anou. Ah, bin oui, sé bien. Mé néna ot shoz ke... Ouais, ouais. Voilà. Les bienfaits de la papaye. Hein, par exemple. Oui, la papaye, ça, c'est une discussion d'une soirée, ça ? Oui, c'est un fruit très, très, très bon pour la santé, la plein de vertus. Ouais, ouais. Le fruit, kan li lé mir, sé le fruit, donk sa lé tré bon. Ouais. Les feuilles aussi, pareil, les gens, ils utilisent aussi les feuilles. Voilà. Les grains, c'est les vermifuges. Oui. Et puis, ben, en ce moment, na pas beaucoup de papayes parce qu'il y a une espèce de maladie dessus. Vous avez vu ça ? Ma pa vi, mé la, kan mi oi ou mèt papay dedan, ke mésyé i tourn la, hein, mé la linprésion k'ou di, je t'aime. Bah, c'est ça. Bien sûr, bien sûr. Beaucoup. Ben. Oui. Passionnément. À la folie. Je vais tourner un petit peu là. À la folie. Ou bien pas du tout. La poin du tout, la poin du tout, la. Eh, la poin du tout, la poin sa de pa du tout. La poin du tout. La poin sa. La poin du tout, alors. Ben non. Ah bon. É la, lo boukané la fini. La mèt ali atèr, mont amoin in ti kou la. Ah, lo boukané ? Bah. Lo boukané pa arivé. Lo boukané la fini osi. Ouais. É la, lo shevakine a koté. Hein ? Shevakine lé la. Ah, é ou la razout in ti pé koi dési la ? Piman vèr. Dé gro piman, gro piman avèk dé fèy de konbava par dési, hein ? Voilà. Voilà. Julie, ou sui la, hein, sa va, hein ? Ah oui, mi sui bien, mé sa, mon rim, mi trouv tré zoli. Ah bon ? Ben. Eh, mé la, ou antrinn fé out stèk de poulé, la. Voilà, stèk de poulé, voilà. Ma fine komansé, hein. Hein. Ma fine komansé. É la mizik lé zis dèrièr. La mizik lé zis dèrièr. Donk, mi frit sa, ou la mizik. Voilà. Kan la mori, la mori, la mori, kosa ou la fé ? Alé, paré, pa paré ? Alé, ékout, ékout. Gran matin, la, ou la shof de flèr. La roz lé prosh, sé ke moin té vien alé shof mon manzé. Ti gèl la mori griyé, dé ti fèy konbava. Ti tomat la bit souflé, èk sis piman matin. Ouais ! Ti gèl la mori griyé, dé ti fèy konbava. Ti tomat la bit souflé, èk sis piman matin. Alor, é, gran matin, la bonèr, moin 6 èr, té, moin la kalkilé. Kosa ou la kalkilé, mon zanfan ? Akoz bann pièr koméla, ben, la pa té limité. Ah, oh la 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 la. Noré été pli gabié. Moin, noré été pli mandé. Ay, ay, ay. Lo bandèr kréol, hein. Alor, si lo kou 9 èr, moin, moin la fini in kou. Alor, si ou la maziné. La pèrsone ki la maziné. Si ou la maziné. Ti gèl la mori griyé, dé ti fèy konbava. Troi ti tomat, la bit souflé, èk sis piman matin, ouais ! Dé ti fèy konbava. Troi ti tomat, la bit souflé, èk sis piman matin. Alor, é, gran matin, la bonèr, moin 30 kilo, moin pran lavion, 20 kilo, mintnan, moin lé pa sa Roland Garros, dépi, ben, moin la pété, la. Ah. Apèn anbarké, néna lotès débarké, lotès, in zoli ti fon zorèy, li di, sa té blé. Ah, sé zoli, té in ti pé vèr, té in ti pé vèr. É lé noir. Té in ti pé vèr. Promié zafèr, mont amoin dan lavion, mon Dié, kosa mi manz dan lavion ? Koi ? Dé zèf, an plis, sa té frit. Dé zèf solman ? É moin ki bèk... Alé, trouv in sitron, ben, la trouv in sitron, oui. Moin té oblizé an fransé, aster mi domann, excusez-moi, madame, pardon, s'il vous plaît, n'importe, n'auriez pas un petit peu la morue grillée ? Tomat, la bit souflé, èk sis piman matin, ouais. In ti gèl la mori griyé, dé ti fèy konbava. Tomat, la bit souflé, èk sis piman matin. La pasé. In ti gèl la mori griyé, dé ti fèy konbava. Tomat, la bit souflé, èk sis piman matin. Ben la, ou stèk sa. Eh, mé ou fé laba, i donn paké la, parske néna nout marmit pou mèt su lo fé. Non, moin la fini, moin, sé la sa mèt lo fé la. Mé kosa i mèt su lo fé laba, alor ? Laba, mi kroi néna. Sé marshé malbar, di. François, mé sa gingn ankor in paké mésaz su Facebook. Parske koné koméla, néna in Facebook Piment TV. Ah ouais, ça, c'est une bonne chose. Oui, les gens, il faut qu'ils savent dessus. Piment TV. Apré, zot i fé in ti j'aime dessus. La ké koshon avèk poi. La ké koshon avèk poi. Sé Bernard. Bernard, néna in fé lé lib la. In ti ké koshon griyé. Eh, la, i di sa, di sa, mé la ké koshon, la, sé la ké koshon dan lo marmit. Sé konmsi koté koshon shinoi, dé zorèy koshon ratatèr. Lo ké koshon ratatèr, zorèy koshon ratatèr. Dan lo marmit, koi. Sèt-la pa zorèy koshon, sèt-la. Eh, gard sa. Sa sé in stèk poulé. La méyèr mizik, sé sa. Oui, ouais, ékout, ékout la mizik, koman i zoué laba. Eh, non, rienk sa, pi ékout lodèr. Hein. Henri, sa di in afèr. Oui. Ou di amoin konmsa, ou sa fé eskalop de poulé pou marmay. Oui. É ansuit, ou apèl out kamarad, ou di, amenn nou vin blan, la, ant dé mèr. Non, mé konm marmay, konm marmay i manz de vin, ouais, i manz eskalop o vin blan ? Non, non, mé apré, zot i si solman la viann, anou, la, pou lo vin. Ah bon, dakor. É t'as vu ce qu'il fait ? Hein, il fait des escalopes au vin blanc pou marmay. É la, sé mon neveu é mon filleul. Ah bon ? Bin, li èm sa. Ah, mé i ékskiz pa rien, hein ? Ah non. Ou la mèt de vin dan eskalop marmay. Mé la, poukoi mèt ? Ou la poukoi mèt ? Hein ? Mé poukoi, ah bon, dakor. É la, mi lès ali bien rouzi, rouzi, apré ou déklas ali o vin blan. Voilà. Lé bon, piman. Alor, mésyé Coindin. Mésyé Coindin fé la salad. Mésyé Coindin fé la salad piman. Piman. Ankor. Té, moin la vi la kantité piman andan la. Ouais, sé bon sa. Néna plis de piman ke de konkonm andan la. Ah, di pa tro. Eh, sa sé Edwige la fé sa oubien sé Claudine la fé sa ? Chantal, Chantal. Chantal la fé sa. Non, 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 sé la dam la. Chantaline. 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 La dam la, banna la ashé, moin la préparé ke le piman parske mi voi ke lé pa asézoné, mé sé tou. Ah, parske marmay i manz pa sa. Non, marmay i manz pa. Marmay i manz laba, mé piman lé bon pou la santé, sa sé salad pou gramoun. Ouais. Pou la dizesion. Salad pou gramoun. Hein ? Médikaman pou la boush. Piman lé bon pou la dizesion. Mé oui, i yèm sa, piman. Mi yèm sa, moin, piman. Mé aktièlman la, zot la vi koman mi lé, vien oir in ti kou mon pié. Hein, ou la vi ? Ou lé an mod malbar. Karèm, li lé an mod malbar. Li lé an mod malbar. Alé, sa koup kabri la. Ben, hein, é ou koné poukoi mi lé an mod malbar ? Hein ? Parske mi néna in ti problèm aktièlman, mi lé in ti pé malad. Di pa tout, hein. Non, mi lé in pé malad parske mi néna dé kouran éléktrik dan le bra. Donk, si néna in moun i gard amoin, i di amoin konmsa, in remèd pou anlèv le kouran éléktrik de mon bra, parske kom i toush la souri de lordinatèr. Non, sé pa Sangara, lé vré. Oui, mé Sangara i di amoin konmsa, marsh pié nu pou anlèv le kouran éléktrostatik lé si moin. Donk, mi marsh pié nu. Donk, ou la vi, mi marsh pié nu aswar. Mé sa te va bien. Sa me va bien, oui. Mé mi néna touzour kouran dan le bra. Donk, si néna kèlkin in ti remèd pou anlèv le kouran éléktrik ke mi néna shé moin, kèl remèd ? Je te le dirai tout à l'heure. Sé koi ? Ou sa bransh amoin avèk in morso kuiv dan la tèr, ou sa di amoin tienbo le morso kuiv pou ke léléktrisité statik lé an moin, sa va vèr la tèr. Tout à fait. Sé sa. Tout à fait. Sa, out remèd ? Kan on a un peu d'électricité. Mé ma la di aou konmsa, alé rod in remèd pou moin si internet, sé sa ou la trouvé. Talèr, mé sa rodémar. Lé bon, dakor la. Ben, mi sa gard le piman la, moin, lé gayar piman la, ou la vi ? Je pense que le piment sera tourné. Hein ? Bon, mi gout in ti kou. Bien, bien, bien. Cette fois-ci, saute pas. Épi, i pot la gèl, mé lé bon. La vinèg ladan. On diré i mank in ti pé vinèg, hein ? Ouais. Mé poukoi ? Rien, rien. Ouais, si navé sitron, té méyèr, mé la, lé bon, ben. Mé an riptir de sitron, la, sé tansi. Ben, la fine vol tout mon sitron galé si mon pié déor laba. Sé vré ? Ben oui, shakinn la pran inn a mèt dan son posh. Ma di aou, plant in. Ben, i fo plant in ot pié. Bon, ben, nou artrouv in instan, pou la suit. Pou la suit, parske lé pa fini, néna ankor pa mal de pla zordi la, Mésyé Coindin. Mèrsi. Té mi manz, apré, rod poukoi mi grosi. Hein ? Non, mé sé dolo, sa. Sé dolo, ouais, ouais. Ah ouais. Sa, sé dé salad sardine. É lé zandiv. Avèk dé zandiv. Voilà. Bon appétit. Ben, pran, pran. Julie, ou déglas ? Mi sa déglasé. Moin mèm mon vèr. Ben, apré, ou na in vèr pou déglasé, ou ? Mi pran in pé apré. La, i déglas. É la, i déglas. Au vin blanc. Voilà. Donk, escalope de poulet, ou la mèt koi dedan ? Sèl é poiv solman ? Ladan, sé midi. Li vé pa tout dir. Li vé pa dir. Sé sekré. Sé in sekré. Zot va gouté, apré ma di azot. Non, mé di anou, nou lé a la télé. Bon, ladan, nou na asézonman, nou na poiv, le sèl é du vinèg. É du vinèg ? Vinèg, oui, lalkol. Ah, dakor. É la, ou la razout ankor lalkol dedan ? Non, non, vinèg d'alkol, sé pou kui le poulé. Dakor, lé bon. É la, ou déglas o vin blan. Voilà, déglas o vin blan. In vin blan an l'entre-deux-mers. Voilà. Ouais, dakor. Isi, i fé pa dan tro konpliké. Isi, non, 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 lé pa konpliké. Lé pa konpliké. In entre-deux-mers. Entre-deux-mers. Voilà, voilà. Nou konplik pa lé shoz, nou. Voilà, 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 voilà. sa ? Rien. Rien ? En tout cas, là, entre deux mers, là, on dirait la pa mèt sèlman dan le escalope aujourd'hui, hein. En plus, dan l'escalope, alors. Ouais, ouais, ouais. Ah, moin, toultan, mi té koné i glas avèk dolo, i vien rouz. Ouais. Mé la, moin la vi in afèr, mi té koné pa. La, moin la vi avèk in, nou dira pa, mé sé in vin, mé lé zoli. Ah oui. Mé amoin la, mésyé. Henri, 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 Henri. Henri, amoin la, ouais, konm mi té fé de la viann la, mi glas avèk dolo, i vien rouz. Mé la, mi oi, i vien pli zoli ankor. Mé sa, dolo mèm, sa, regard. Hein ? La koulèr, sé dolo. Bien, asé. Mé solman la, la, shakinn i kroi tout domoun i gard anou pou glas avèk dolo. Ou déglas avèk dolo. Ah oui. Non, mé ou kroi ki bann téléspèktatèr Piment TV, hein, i kroi ou konmsa la ? Poukoi vi aou, hein ? Bin, kosa mi glas alor ? Ou déglas avèk in bonpé zafèr, mé pa dolo. Mé lé zoli, donk, la. Ah, lé zoli. Ou aprann in afèr. Non, mé alé oir Julie, Julie lé laba. Julie ! La di lé Julie. Lé zoli. Ah, lé Julie. Ah, ouais. Moin, li la di la. Lé bon. Lé bon. Akoz ou lé gro talon konmsa, ou ? Ou yèm fé mon pié, ouais. Bin non, mé li yèm fé le talon. Hein ? Parske Julie, li yèm in ti pé tanzantan, li. Bin, konmsa, lé pli gran ke ou. Ouais, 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 ouais. É la, li sal laba. É, ou la salé, ou pa di amoin ? In ti pé. Dakor, alor, lé bon. Kan ou té fine déklasé o vin blan, ou la razout lé zoignon dedan. Voilà. É konmsa, lé vèr dedan, ma pa vi la. Zoignon vèr é zoignon. Ah, zoignon vèr é zoignon. Voilà. Dakor. Voilà. É sa, sé in ti pla zorèy, sa, non ? Non, sé plito kréol mèm, sa. Kréol osi i fé sa ? Ah non, zorèy, i fé pa konm nou, tout manièr. I fé pa konmsa, i mèt in pé plis de krèm dedan. Ah non, i mèt la krèm, sa, dedan. Bin, nou, nou fé avèk lalkol, vinèg, de sèl, poiv, voilà, konmsa. Ok. Voilà, épi lay. Pi lay osi, ou la mèt dedan, hein. Ah oui. Voilà. La, mi la, sa, li la fé mintnan. Apré, kan sa lé paré, pa sa, moin lé paré, moin. Lé bon, la. Voilà. Atann. Lé bon la, lé pré la ? La, ma fini, mi anlèv, mi mèt atèr parske sinon va kui tro. Sinon va kui tro. Sinon va kui tro. Mi koné pa si ou va bien dedan, mé... Ouais. É la, ou va di amoin, sakouy ali in kou. Bin, la, mi fé konmsa la, la. Sakouy ali in kou, fé sakouyaz avèk li. Voilà, mi fé in kayon avèk li. Apré, mi mèt kayon avèk li. Voilà, kan li paré, mi mèt si la tab, mi mèt si la tab. Voilà, bin, tout marmit la fine pré la. Bin. Donk, i vé dir ke dan in instan, nou manz la, non ? Voilà, kan sa fini. Tu as faim ? Non. Bah non, pas faim. Pas encore. Pas encore. Pas tout de suite, kan li fine mèt la tab, hein. T'as vu ? Il est presque 10 heures du soir. Ou dékouv ? Ouais. Alé, ou dékouv. Alé. Alors, vous voulez faire une petite présentation de ce qu'on a fait aujourd'hui ? Oui, voilà. La, sé, ah, moin la fé kui in ti kari shevakine, rougay shevakine. Ah, lé zoli, voilà, rougay shevakine, hein. Au gros piment, très joli. Voilà, ouais, joli, hein. Et c'est le frère Henri qui a touillé tout ça, hein. Qui a touillé ? Voilà. D'accord, hein. Hein. Et ici, c'est rougay boukané au brèd sonz mantèr. On va dire ça. Aux épinards. Brèd sonz mantèr. Eh ben, banna fé rougay mang mantèr. Ah ouais, sa, sé Jean-Paul Volnay, sé sa. Voilà, é la, nou fé rougay sonz mantèr. Voilà, mé avèk boukané. É la, li mèt in ti pé zoignon vèr. Sa, li la, sa, sé pou aranzé in pé le pla. Voilà, pou aranzé in ti pé le pla, konmsa. É la, é la ? É la, sé, Chantal la préparé une papaye à la morue. Papaye à la morue. Voilà. É la, sé in ti manzé zorèy. Ah, la, sé in ti pla pou lé zanfan, lé zorèy ki manz pa de piman. Ouais. Steak de poulet aux oignons verts. É déglasé au vin blanc. Déglasé au vin blanc, voilà. Voilà. Hein ? Maintenant, faut aimer le plat, il faut déguster pour voir si c'est bon. Voilà, ben, dans un instant, nou pas a tab, nou va voir tout sa. Exactement, tout de suite. D'accord. À tout de suite, on va la manger. À tout de suite. Si ou oi la marmit, les marmites sont vides. Donc, c'était bon. Sa vé dir ke si lé marmit lé vid la, hein ? Hein, ah la la. Lé pla anporté la, o laba, i gingn pi mèt pla anporté ditou la, non ? La, i gingn pi la. I gingn pi. Parske la, i manz tout la. Ben, nou va voir dan in instan. In instan, in instan. É bon, alor. Fé in ot paké laba. Ok. É la, ou la la vésèl. Oui, je fais la vaisselle pour que il ralentit un peu les affaires, parce que sinon tout le monde sera fatigué. Ouais. Hein, parce que par rapport à l'heure, vous imaginez, à 21h42, les enfants sont fatigués. Bon, j'ai quatre filles. É nou di bien a tout le moun isi, kan i vien fé la kuizine, i fé vésèl avan alé. Il fait tout, bien sûr, la propreté avant tout. Mé moin, mi di tout le moun lès la mèm. Mais non, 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 nou va fé landemin, mé tout le moun i fé. Jamais, jamais. Faut tout le monde. Non. Non. Monsieur, vous aussi, vous êtes un travailleur. Hein. Vous êtes fatigué. Hein. À une journée. Ah, nou zamé fatigé. Ah non, monsieur, vous dites ça, mais au fond, kan tout le moun la fine alé la, nou asiz ankor atèr la, nou, hein. Non, mais monsieur. Lé zamé fatigé, ali parèy la mézon. Kan nou resoi, ziska madam i fé le minimum, apré i sa dormir. hein. Oui. Sa bégné, sa dormir, é mésyé, ziska 2 zèr, 3 zèr di matin, li lav marmit, li bros marmit, li fé tout prop, li nétoy tout. Eh, Valère. Oui. Oui, sé madam la, sé in zorèy. É zoréol, parske marié avèk moin. Ah bon ? Oui. Néna kat kaz san zéréol. Si, in zorèy. Koné kan ou fé, an parantèz, lèksprésyon, kan ou fé lamour la. Lo zéréol, li vien natirèl, sa. Ah, dakor. Konpran amoin, la ? Eh, mi rant pa dan zot zafèr, hein, mi lès azot trankilman dan zot zafèr. É mi sava, hein ? Lé bon, mi sava. Ok, lé bon, alé, bye bye. Julia rofé ? Julia, Julia avèk Julie. Ouais, sa sé Julie, Julie ki la fé sa. Julie, bravo, hein. Mèrsi Bernard. Ah. La rofé ? Ah, konm té défé. Sé pa vré. Mé bon, an tou ka, mèrsi bien pou tout lé pèrsone ki la fé la kuizine. Mé mi di mèrsi tout le moun parske isi, tout le moun la fé la kuizine zordi. An tou ka, tout le moun la mèt la min a la pat, mèm Julie osi la mèt la min a la pat, hein. Ouais. Mèm Bernard ki lété sansé èt in aspèr, mèm Edwige osi, mèm Coco osi. Coco, mèrsi, hein. Hein, é François, ki lé pa dèrièr sa kaméra, mé ki zordi dèrièr in pakèt moun. Sinon, i mank in morso lo doi, lé mien, hein. Sé bon. Zoignon, zoignon, ou la koup zoignon. Voilà, an tou ka, mèrsi bien tout le moun. É bin, tout lé la, nou sa pas a tab. Épi apré, nou artrouv dan in ti instan. Eh, nou lé pa réuni pou rien. Nou, eh, nou néna in antant, nou, hein. Nou néna koi ? Ah, nou néna in antant, nou, eh, nou néna in harmoni. Ah, nou réuni. Pou manzé. Piman TV, sa. Voilà, big up, Piman TV, apré, nou pas a tab. Sa, sé pou lé vézétarien. Non, Julie, moin, moin koup. Ah, sa pa pou moin, sa. Sa, sé pa pou. Pa pou moin, sa. Bien sir, sé pa pou moin. Sé pou ki, alor ? Donk, si moin, vézétarien, voilà, ou koné pa, donk sé pou ou. Non, parske sa, sé pli in pla i rosanm a ou, mi pans, hein ? Ah, mi kroi pa. Bah non, du tout, du tout, du tout. In ti pé de tout. In ti pé de tout. Mé lé zoli, an tou ka, lo pla lé bien prézanté, ou trouv pa ? Lé bon, voilà. Bon, nou artrouv la proshèn foi. Oui. Mèrsi bien. La proshèn foi, sé Piman TV. Alé, à bientôt. Et bon appétit, tout le monde. Merci. Et c'est très bon. Très bon. Faut revenir, hein. Un régal. Ma gard, mi di bien. Mi di, ouais, out kanar, sé in kanar mani. Ni la mani, sot lo mir, vien bèr mon mayi. Ah. Mi di, lo zour, in ti zour, mèt out kanar, fé kanar la mani. Ah, sa lé bon, sa. Oui. Ti Milien, atansion ton kanar. Li marsh dan fénoir, pou ni bèz mon mayi. Si domin, si oui antan katang, sanm kouvèrtir marmit, ma démont ton kanar mani. Ti Milien, mon kaz lé pa in térin la komine. Kontinié. Ta oir ta gingn ton doz kalmine. Ti Milien, mon kaz lé pa in térin la komine. Kontinié. Ta oir koman mi dékalamine. Ton kanar. Ton kanar. Ton kanar. Ton kanar. Non, non. Ti Milien, ma fine prépar in gob. Lé tout an tol galva, pou moin bat son mayi. Ah, galva. Sé in séjour, mi gro mon bann koton. É mi oi ki mank inn dé, bin ma giz mon 32. Oh. Ti Milien, mon kaz lé pa in térin la komine. Kontinié, ta oir ta gingn ton doz kalmine. Ti Milien, mon kaz lé pa in térin la komine. Kontinié, ta oir koman mi dékalamine. Ton kanar. Ton kanar. Ton kanar. Ti Milien, atansion ton kanar. Li marsh dan fénoir, pou li bèz mon mayi. Si in séjour, si oui antan katang, sanm kouvèrtir marmit, bin ma manz kanar vani. Ah! Mon kaz lé pa in térin la komine. Kontinié, ta oir ta gingn ton doz kalmine. Ti Milien, mon kaz lé pa in térin la komine. Kontinié, ta oir koman mi dékalamine. Ton kanar. A la vani, a la vani. Non, lé noir. A la vani. Lé noir. Lé noir avèk la vani. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion. Poukoi pi rien ? Banna la pran tout. La fini. Tout le moun la fine alé. La pi rien. La pi rien. Ah, ni manz in pé, moin, la. La, ni manz in pé, pi rien. Ti bezoin ankor, mé pa bon, kan i fé té. Ah, erèzman, la rès in ti pé de ri pou lé shien. Si, ankor in pé, té gingn pi rien, ou ? La sos solman, hein. In pé la sos solman, gingn pou li. Ah oui. Ah ouais. On met un peu la sauce pour les chiens. Bon, vé dir ke sé bon, alor. Ah, vé dir ke sé bon, ouais. Vé dir ke sé bon. Bon, alon, nou kaz, sèr. Ouais. Alé, alon, sa va ? Ouais, la proshèn. Parce que lé jouable, hein, franchement, lé jouable. Mais c'est la gestion de... Eh, bonne nuit, hein. Nou artrouv ? Ouais, à bientôt. Au revoir. Eh, big up, Piment TV.